Ngenénin indik bebaos sane mangkin puniki, nah titiang prasida malih ngrauhang pasareng puniki ring linggih dane prajuru sami. Nah nika pamajanten sampun nglanturin inggian pamargi duk sane sampun lintang. Polih titiang masadu ajeng ring gurun titiang, ring sulian titiang niki, maosang indik anak alit niki pastikanyane sampun pada arsa, pada adung, maka kalih puniki sareng pianak titiang Wayan. Nah, galah becik puniki.